Reit, nesa, wel, un hafaled eto. Reit, felly, da ni'n gwybod bod Cerrynt wedi sgwario. Dwi wedi adref ni'n syth. Reit, ond mae'r dudalen 2. So mae Cerrynt wedi sgwario yn hafal i pŵer rhannu efo y gwrthiant. Iawn. Gnewch golwg chwith. Right. Bob amser gnewch golwg chwith. Fel ydych chi wedi gwneud yn eich llyfrau. Right. I nodi, gwerthwch chi nodi'n gyntaf. Right. OK, dwi'n gwybod be di gwrthiant. Right. Mewn symbolau, na ni do fanna ar yn hafal i 82 ohm. So, hwnna fo. Wel, dwi'n gwybod mae'n deud pŵer beth bynnag, so mae P yn hafal i 118 ohm, 118 watts. Mae gen i, a mae'n gofyn beth ydy'r Cerrynt. Iawn, a da chi'n sgwennu hwnna. Neu, da chi'n sgwennu yr hafaliad bod P mewn symbolau a'i sgwario. Felly, Cerrynt felly di sgwario yn hafal i pŵer rhannu fo gwrthiant. Ac felly mae Cerrynt, dwi'n mynd yn ôl yn symbolau rwan, i arbed lle, mae bod Cerrynt yn hafal i ail isradd. Gewch chi wneud yn ôl 2 gam, os mae'n well gennych chi, roedd yr rhifau mewn gyntaf, a wedyn cyfrifo'r ail isradd. Dwi'n mynd syth i hwn, achos dwi'n bryn o le. So mae Cerrynt yn ail isradd y pŵer, sef 118. Rhannu efo 82. Chi'n gwneud hwnna i gyd yn daclus, da chi'n cael Cerrynt o 1.2. Iawn, felly mae 5A a 5B rhannu yn go lew. OK, ddim yn rhy ddrwg. Yr un difrifol ydy B rhan 2. Os ydych chi eisiau gweld hwnna, ewch i'r nesaf. OK, hwyl i chi.